Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 2, karian 13 khou rui 17. Mi ganv khou tei Jisu rui zeihlatpaengc khou tat padat pwkhou, meic kangdai rui kakhou guang huam kaduai the. Kumna kamei rui kaniw khou nchamlou the. Heikumna kamei rui tat padat pwkhou, Alphaeus nac mpouh Levi, dikha tipui bam khou dungc bammei ta how lana kamei rui kakhou sa the, Athei lay o. Khoutei kamei thau lana kathei lay the. Kumna kamei rui Levi kai khou naptu khang dungc bam khou, dikha kakhamei khatni nuanmei nunc mpeyna rui Jisu khatni kaziap nunc le dungc kariu bam khwan e. Kalam thu kathei laymei guay tei mpeyna khwan e. Riakdanv dinhmei khatni Pharisimei nunc rui kamei nuanmei nunc khatni dikha kakhamei nunc le tu nchamh bammei ta how lana, kaniw rui kaziap nunc khou sa the, Tabui swna kamei rui dikha kakhamei nunc khatni nuanmei nunc le tu nchamh bam tu cho? Hei tei Jisu rui chu lana, kamei rui kaniw khou sa the, Kapumc gaymei nunc khang thu ravzawpou kage mak ge, tiki nawmei nunc khang de. Ai guangmei hei ravchaptatmei nunc ta kauh khang hamh e, tiki nuanmei nunc ta de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ai guangmei hei ravchaptatmei nunc ta kauh khang hamh e, tiki nuanmei nunc ta kauh khang e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina kingtowlou kan e. Poubauhmei Jisu Khrista guangmei hei khatni kapu rui ndiuloumei hei, maan kanmei lauziu guay ta phu khang khatni naw bammei nunc ta tigaylou khang guang tuang e twmei ta tinthuilou kan e. Jisu Khrista guangmei hei ravchaptatmei nunc ta ai chum the twna gang bammei nunc ta, mi thei ai nthuih the bammei nunc ta kauh khang hamh e, tiki nthuih makmei nunc, ngam mak thuih makmei nunc, naw bammei nunc, swnuh bammei nunc, niamhmei nunc ta kauh khang guang tuang e. Levi sameipu hei kazanc baihmei Matthew twna nai e. Matthew ta kawmei tuang pary aniu kingbi kan khou hei, kamei hei dikha kakhameipu e. Heikumna meic nunc rui kata zauczih e, tabui zaeng khou rui cho tu tiki, mi ganv khou tei dikha kakhamei nunc hei kakha hian hana, meic nunc ruina meic zu tii puni, hei zu laa puni twmei tei thay makpui zaeng ruina kaniw rui kakha khamei tei tii the tiki, kakha tangmei kan khou, guangc khin rui kamei thei, kaniw guay ta phungmei guay ruina guanglamei ganv khou tei tiilou the, kumna liamhmei lang tei kaniw khou khou kumna kathilou the. Heikum tipui zaeng khou rui dikha kakhamei nunc guay tei nuanmei nunc the, paapmei nunc the twna chaklou bammei nunc the. Heikum tina Matthew tei syan pa bam khou, dikha kakhamei kai khou dungcna bam khou, ramh hina bam khou, kaipouc ruina kata khou kan e. Mi guay, aniu ni aniu tuang taanv, aniu tuang thau tana bam khou, Ravguangc rui aniu ta phuna gang kan khou, khatni nang ta kawpui kan khou, aniu ngang thau lana Ravguangc thei khatni Jisu thei leylay ngam puni de. Levi ta kawmei hei nthuk kanmei tuang, akhatni gay kanmei tuang thayduan aniu khang tiilou e. Aniu nuanmei maansei sw pi zaeng khou rui Jisu ruina aniu tei hei tingmei pum kawna bam e. Tabui zaeng khou rui cho, Jisu Khrista hei nuanmei nunc tuang pammei e twna aniu ruina chu the. Matthew hei kapanty khou charynmei tuang ramh gay tuang laatow the. Hymdaihmei tuang, chuzaenghmei tuang, neihla zaeng gaymei tuang, kapumc khou khatni kalungning khou neihlamei laatow the. Jisu Khrista ruina kata hei guang kawpui kan khou hei, kamei kaliang paluk na thauna ramh guay galou lana tat re tiki, pen na thu sinpi zay, kolom na thu sinpi zay twna ni sa e. Kamei ruina Jisu Khrista tuang gaychamv tei hylou datmei tei, Matthew ruina aniu khang hyloumei tei. Heikumna kata kawpui kan khou, karup karian ta ni muh makna, karup karian ta ni kabai padik guang e twna sa e. Dikha kakhamei nunc nuanmei guay tei kakai khou naptu chazang khang kaw e. Kawmei ngang kaniw guay rui guang the. Guangna society rui ganloumei, society rui laazihmei nunc guay tei kamei rui kaw guang the. Kaw guang lana naptu chazang khang Jisu le kaziapmei nunc tu cham khang guang the. Neihla zaeng gaymei, chuzaenghmei tuang khatni kuakloumei tuang dam tei meic guayna rui laatow khang Matthew rui kabai guang kan kumna, aniu guay ta ni sei hei kaipouc ruina kabai e, aniu lung tuang kaikham laalouna, akhatni Jisu ruina kawmei khwan sw lana, aniu rui ni kata kabai lana, aniu kai khou, aniu lung khou kata hei nap tu cha zang khang, khatni lwmmei ti talou khang, nzianmei ti talou khang, chuzaenghmei ti nailou khang, pum gay zei gaymei nailou khang, aniu ni Jisu Khrista ta kaw puni de sei hei. Guay, kinglou bammei kaguay khou, Ravguangc rui lungning kaikham laalou diu, akhatni chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei, pum gay zei gaymei tiilou pu du tho. Jisu Khrista rui asei hei kaw e, athei lay o, ata lay nzay o, achaeng khou tat ro twna aniu guay ta hei kaw the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.